Buenos días, mi nombre es Yanina Jarama, yo soy psicóloga. Hoy les voy a brindar algunos síntomas de alarma sobre la ansiedad o la ansiedad generalizada. A muchos de nosotros nos ha pasado, o quizás a alguno de nuestros familiares o amigos, que pensamos que estamos enfermos. Quizás porque sentimos malestar en el hombro, quizás algún tipo de molestia en la garganta y empezamos a pensar que tenemos una enfermedad grave. Quizás un cáncer, puede ser un tumor, o a veces hasta podemos pensar que tenemos un aneurisma o el mismo coronavirus. Vamos al médico una vez, 2 veces, nos hacemos todos los chequeos posibles, desde endoscopía, exámenes de sangre, hasta resonancias magnéticas o tomografías. Y en todos los exámenes salen que estamos perfectamente bien y sanos, pero aún así nos seguimos sintiendo mal. Seguimos pensando que tenemos algo y que los doctores no lo encuentran. Esto lo podemos llamar como un episodio de ansiedad generalizada, ya que nuestra mente empieza a pensar que estamos enfermos cuando realmente no lo estamos. Y a la larga esto puede generar malestares tanto físicos como emocionales, ya que cuando nos preocupamos en exceso o nos angustiamos, generamos un exceso de cortisol y un aumento en la tasa de nuestra frecuencia cardíaca, lo cual puede producir que realmente nos venga una enfermedad, como hipertensión arterial, obesidad, diabetes, problemas menstruales en las mujeres y otro tipo de enfermedades. Es por ello que si nosotros nos damos cuenta que tenemos este tipo de características o conocemos a un familiar, es importante que lleven una terapia psicológica, ya que esto le ayudará a levantar las defensas del sistema inmune y a llevar una mejor calidad de vida para su bienestar emocional.